Sí, esey ta algo cu a sali basta den noticia, pero e realidad ta cu ningun hende no ta informa fuera di mi esposa, Doina. E motibo ta cu ta yega un momento cu bo kier logra un transicion tambe di liderazgo den e organisacion politico avp, cu ta un partido cu a para na frontera di cambionan hopi grandi pa Aruba, y e partido ey mester cla pa sigui despues di Mike Eman lidera hopi cambionan importante pa Aruba. Nos comunidad ta depende di liderazgo, depende di hendenan cu ta pensa, cu tin nan curason pa e pais, y mi a sinti den tur sinceridad cu na momento cu mi a anuncia e cambio di liderazgo na september, e e pensamento no a aterisa, ke men cu den e organisacion mes toch subconsciously a pensa ta bay tin toch un continuidad di Mike Eman, y esey ta algo toch cu mi ta kere cu mi no kier pa keda pendiente asina, cu mi kier echt pa e partido sinti cu e fecha ta yega y e personahe aki no lo tey mas den e funcion aki di lidera, guia e partido, y cu e ora ey tur esnan cu hopi talento cu mi tin confiansa den dje den partido por bin padilanti y bisa unda cu bo por laga un vacuum cu nan ta bay yena esaki a base di nan propio vision, nan propio prioridadnan. Cada generacion ta bin cu su propio prioridadnan. Pa mi, den bisa e terminacion di e periodo aki, mi prioridad, mi por bisa, ta e prioridad di atende cu esnan di menos recurso. Anto e ora ey, pa mi tambe, ora mi wak bek ariba e tareanan cu a wordo cumpli, no solamente den e gobernacion aki, pero den e gobernacion anterior, a pone e fundeshi pa un sociedad mas husto, caminda cu bo tin pensioen, bo tin un AZV, bo tin un salario minimo husto, bo tin un bijstand husto. Nos ta introduciendo hunto cu colega Mervin White Ras tambe bijstand pa famianan cu tin yunan special, esey tambe ta bini na vigor. Nos ta trahando riba e cambio di e Landsverordening Algemene Pensioen cu a introduci den mi gobierno anterior pa haci el'e toch mas fuerte y mihor pa nos conciudadanonan. Y djaluna djamars den Parlamento tin investeringsfonds cu ta bay tin fondo pa por drecha barionan, pa por inverti den e centro di pais. Y e temanan aki awor ta canando. Y pa mi e ora ey mi ta kere cu mi por rond af como pensionado tambe no. Dia un di september mi ta haci 65 aña y 25 aña liderando partido avp y mi ta kere desde cu mi por haña conocimento activo yudando e tempo ey mi ruman. Dus mi tin basta aña ta dunando dedicacion aki na servicio publico. Esey no ta bay cambia. Mi mi no ta aspirá, mi ta tende diferente funshonnan grandi den komunidat, mi no tin e aspirashon ei. Mi tin e aspirashon si pa unda ku mi por, ku energia ku mi tin pa sigui duna aporte na kosnan manera esaki, mehorá kalidat di bida di foral esnan ku mas mester di dje.